Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi, fara'aitu mongko ningali sapa ingsun Aisyah hu ing Kanjeng Nabi jabtar yu hale ningali sapa Kanjeng Nabi fil hubbi ing dalem banyu kang ana gripo. Yastawi hale nata sapa Kanjeng Nabi min roksi saking sirai Kanjeng Nabi walihiyatihi lan jenggote Kanjeng Nabi. Fakultu mongko matur sapa ingsun awataf alu apa to agawe tuan zalika ing mengkono yastawi ya Rasulullah. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am ya. Innallaha temen setune Allah iku yuhibbu demen sapa Allah min abdihi saking kawulane Allah. Ayat jammala ing yen to macak sapa abdihi li ikhwanihi krana arae onone dulure abdi. Idza kharaja nalikane metu sapa abdi ilaihi maring ikhwan. Jadi ini masih membahas tentang ausah warutubat. Jadi kotoran-kotoran yang ada di dalam tubuh yang termasuk najis atau tidak. Termasuk kesunahan yaitu menjaga jenggot agar terlihat rapi. Rambut agar selalu terlihat rapi. Ada satu hadis yang diceritakan oleh Sayyidah Aisyah. Ini hadis yang sangat gharib. Ketika itu banyak orang yang berada di pintu rumah Rasulullah. Kemudian Rasulullah melihat mereka keluar. Aku melihat, kata Sayyidah Aisyah, aku melihat Rasulullah itu melihat air yang ada di wadahnya, kemudian Rasulullah merapikan rambut jenggotnya dan merumahkan rambutnya. Kemudian aku Aisyah bertanya, awataf aludzalika ya Rasulullah, apakah engkau melakukan itu ya Rasulullah? Maksudnya nyurani rambut karo ngerapekno napa? Jenggot. Iya, kata Rasulullah. Sesungguhnya Allah mencintai hambanya ketika dia keluar mencintai hamba sing macak rapi nalikane banyak temannya yang datang dan dia keluar untuk menemui mereka. Ketika arep nemoni tamu. Karena nek cara wong Jawa napa? Napa? Apa reganing ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Jadi perkataanmu apa yang kau pakai. Santri kok senengane nganggo kethu penceng, iku sing penceng mbok apane? Iku branding kok penceng. Santri kok nganggo klambi sing anu. Lah sama bangunan itu menandakan siapa yang menempati di dalamnya. Kok bangunannya kokoh, orang yang di dalamnya itu kuat. Kok seni, orang yang di dalamnya seniman. Kok gubuk, wah pertapa ya mesti. Nah, jadi sama orang yang dipakai itu menundukkan pakaiannya. Begitulah Rasulullah ketika akan menemui kaum, menemui ikhwan itu Rasulullah merapikan rambutnya, merapikan apa? Jenggotnya. Wal jahilu ta wong kang bodoh. Iku rubama yadhunnu terkadang nyono sapa jahil anna dzalika ing stune mengkono-mengkon fil nabi iku min hubbit tazayyuni saking seneng pepahes linasi krana menungso. Kiasan krana den pada kenala akhlaki ghairihi sang ing atase akhlake liyane nabi wa tasbihan lan krana nyerupakaken lil malaikati maring malaikat bil haddatin pira-pira tukang pandi wahai hatalan atuh banget wahai hatalan atuh banget. Ini kalau orang jahil menyimpulkan, orang-orang bodoh itu menyimpulkan, kata Imam Ghazali, orang bodoh itu terkadang mengira ketika Rasulullah mau menemui orang kemudian merapikan rambutnya, merapikan jenggotnya, itu orang-orang jahil, orang-orang bodoh menyangka itu Rasulullah itu senang berhias. Lebih cara saiki. Cara saiki apa? Lebih. Nabi kok lebih. Karena menyamakan akhlak selain Rasulullah. Jangankan Nabi, orang bodoh pun mengatakan malaikat-malaikat itu penggaweane tukang pandai besi. Wahai hata, dan Rasulullah jauh dari semua itu. Wahai hata, Rasulullah jauh dari semua itu. Makanya tetap santri itu ya harus rapi, muslim itu harus rapi. Faqad fa'ana, terus kue sufiyun, terus kue aku kan ahlu sufi. Orang tasawuf itu ya harus kelihatan gembel, ya enggak. Rasulullah memberi contoh bagaimana Rasulullah merapikan rambutnya, juga Rasulullah merapikan jenggotnya. Faqad kana mongko teman-teman ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku makmuron kang den perintah bidakwati kelawan ngajak-ngajak makhluk. Wa kana lan ana iku min wadho ifihi setengah saking pira-pira prilakune Kanjeng Nabi, kebiasaane Kanjeng Nabi
Apa ayas ayan to lumaku sapa tak nabi lumaku fi ta'zimi amri nafsihi ing dalem ngagungaken perkarane awak dhewe Kanjeng Nabi fi qulubihim ing dalem pira-pira atine makhluk. Kaila tasdari supaya ora nginohi ing nabi apa nufusuhum pira-pira awake apa nufusuhum pira-pira atine makhluk. Wa yuhassinu lan bagusaken sapa Kanjeng Nabi suratahu ing bentuke Kanjeng Nabi fi ayunihim ing dalem peningale makhluk. Kaila tastasghiru istasghara yastasghiru kaila tastasghira supaya ora nginahu ing nabi apa ayunuhum peningale makhluk. Fayunafiru mongko ngedhengaken hum ing makhluk apa zalika mengkono-kono istisghar utawa surah. Jadi bukan Rasulullah itu bukan sosok yang lebay menurut pandangan orang bodoh, itu bukan. Rasulullah ketika akan menemui umat dan Rasulullah macak jenggote dirapeni, kemudian rambutnya disureni, itu untuk Rasulullah itu orang yang mengajak kepada dakwah, mengajak makhluk. Nah, termasuk kebiasaan Rasulullah itu apa? Ayas'a fi ta'zimi amri nafsihi fi qulubihim. Yang pertama dilakukan Rasulullah dari perilaku Rasulullah itu adalah jangan sampai hati makhluk itu tidak punya rasa istiqzam, tidak punya rasa mengagungkan terhadap diri Nabi. Jadi umpama kowe misalnya neng di ketunan miring misalnya, terus mbok tulisi ora butuh penghormatanmu misalnya. Perilakumu itu seakan-akan tasawuf. Saya persetan dengan manusia, itu tasawuf. Persetan dengan prasangka orang lain, itu tasawuf, bener gak? Tapi mengakibatkan orang lain berdosa sebab perilakumu, apa kuwi ra dosa? Lho salat iku sing penting nutup aurat to, Kang. Iya, sing penting nutup aurat. Terus kowe nggo kaos oblong, terus kene iki kening bolongan guri, kening bolongan terus maaf bolong. Terus kowe salat ngarep, terus kowe disuudoni wong. Walah. Dayati wis stres ketoke kae. Kenyang salat ben wong ngendo stres gak apa-apa. Lho, wong kok ngendo sampean stres itu sebab perilakumu, paham maksudnya ya? Lah Rasulullah tidak ingin seperti itu. Jangan sampai orang lain berdosa suudzon sebab perilaku saya. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya Rasulullah ketika menemui umat wa yuhassinu suratu fi ayunihim. Rasulullah tetap menggunakan bentuk yang terbaik di hadapan para makhluk agar tidak ada istisghar, menganggap remeh Rasulullah. Makanya saya teringat dawuhe Mbah Yai Mansur Muslih niku, jenengan tingali Sayyid Muhammad Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani niku, Masya Allah selalu kelihatan gagah agar orang-orang yang benci terhadap perjuangan Islam Ahlussunnah wal Jamaah itu mengira dia tidak pernah sakit. Itu yang dilakukan ulama-ulama. Agar orang-orang yang benci terhadap dakwah itu minder. Jadi kiai ojo klimprak-klimpru, kiai harus kelihatan sehat terus, masuk ketok adem panas, kelihatan sehat, kelihatan ganteng, keren, paham ya? Jadi tasawuf tidak sekedar hanya klunak-klunuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang memberi contoh dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yata'allaqu lan menghubungkan utawa nggantungaken sapa al munafiquna pira-pira wong munafik. Bidzalika kelawan mengkono surah fi tangfirihim ing dalem layokakene. Fi tangfirihim ing dalem lakone makhluk. Wa hadzal qasdu tawi ikilah tujuan iku wajib. Ala kulli alimin ing atas saben-saben wong alim. Tasadda kang madhep sapa alim li da'watil khalqi maring ngajak-ngajak makhluk ilallahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Sederhana bagus, bermewahan tidak boleh, tapi bukan berarti terus berlebihan hulu dalam penampilan, itu juga nggak boleh. Jadi ini yang dilakukan oleh Rasulullah. Jadi kalau di sini gambarannya apa? Rasulullah ketika menemui makhluk minimal ya surenan, terus ngonoto jenggot, terus pakaian yang rapi. Rapi itu beda dengan mewah. Sederhana. Yang penting kamu tidak menghinakan dirimu dengan pakaianmu.
Dan ini wajib dilakukan, ditiru oleh setiap orang alim ketika dia dakwah lil khalqi. Ketika orang alim ini dakwah kepada makhluk. Wa huwa utawi hadzal qasdu. Iku ayyura iya yen to ngreksa sapa alim min zahiri saking zahiri alim. Mala ma ing barang layu jibukang ora natepaken apa ma nafrotan nasi ing gedenge menungso anhu sangking alim. Perilaku yang dilakukan Rasulullah ini juga harus ditiru oleh orang alim yang berdakwah mengajak makhluk kepada Allah. Yaitu apa? Menjaga zahirnya. Sehingga zahirnya itu tidak menyebabkan orang lain lari darinya. Jadi misalnya gini Kang, kowe dadi santri, sarungmu ngepir misalnya. Ambumu ra enak ra tau reksonan misalnya. Terus kowe mulih ning kampung. Terus gaul karo cah nom-nom, kowe welek dhewe sarung ngepir dhewe. Akhire wong sak kampung aja mondok, kok ndak tepat cah kuwi. Dosa kowe iku. Menyebabkan orang berlari dari dakwah. Ora gelem mondok, ora gelem ngaji, perkara nek ngaji tepak kowe. Paham maksudnya ya? Paham enggak? Berarti piye penampilanmu? Ya berwibawa, sederhana, santai, ambune yo wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Terus sok tasawuf, rambutmu keriting ra tabuk sampo, adus pendak suro. Terus wah iku tenan kudu hisab sok ben. Ngono sarungmu ngepir. Bismillahirrahmanirrahim. Paham ya? Ini harus dilakukan bagi orang-orang yang berdakwah. Wal i'timatu. Utawi tetanggenan fimi istri hadil umuri ing dalam padane ikhlas pira-pira perkara iku alan niyati tetep ing atase niat. Fa innaha mangkostune hadil umur iku a'malun pira-pira amal fi anfusiha ing dalam awak dhewe amal. Tuktasabu kang den hasilaken apa al ausafu pira-pira sifat minal maksudi saking tujuan. Fatazayyunu mongko utawi nganggo pepaes ala hadzal qasdi ing atase ikhlas tujuan iku mahbubun den sunahaken den senang. Watarku syaksi utawi ninggal syaksi rewuk ninggal rewok filihyati ing dalem jenggot idharun krana nutuhaken li zuhdi maring zuhud wa qillatil mubalati lan sithik mertuli bin nafsi kelawan ala iku mahzurun den wedeni insyaallah. Jenggot harus rapi Pak Pra, jenggot harus rapi. Yang punya jenggot itu hukumnya sunnah. Tapi sunah iku ora kok terus diben riwokmu yo ora. Terus sampai tumonen. Jenggot riwok sampai apa? Tumonen Masya Allah. Itu enggak boleh. Makanya teng Imam Ghazali menegaskan bahwa berhias itu juga menjadi sunnah kalau niatmu itu benar. Jenggot ditoto sing rapi, brengos dicukur sing apik, pakaian yang rapi. Rapi dengan mewah itu beda. Sederhana dengan mewah itu beda. Yang dilarang itu bermewah-mewahan. Tapi berpakaian yang rapi, sopan, baik itu wajib. Bahkan di sini, cara Imam Ghazali pripun Dek Wau? Ini tergantung niatnya. Tapi tazayyun ala hadzal qasdi itu mahbubun. Kamu istilahnya macake sing apik agar umat tidak berlari darimu dan mendengarkan kalam-kalammu. Mendengarkan kalam-kalammu dakwah itu hukumnya sunnah. Tapi brewok, riwuk, tumonen. Terus sarunge ngepir, ora tau reksonan ambune penguk, jarak 2 meter mambu. Lha kok umat apa edek piye wong 2 meter lo jek mambu cuk arep-arep. Ya itu mahzur. Enggak boleh. Watarkuhu utawi ninggal syaksi riwuk-riwuk. Watarkuhu utawi ana ninggal watarkuhu uta ninggal syaksi iku syuglan katungkul ana apa tarkuhu iku syuglan katungkul bima kelawan barang wa kang utaima iku ahamul wih gati minhu tinimbang sangking syaksu iku mahbubun den senengi. Tapi seandainya kamu berjuang sampai lali gak nyukur brewokmu sampai gak ngerapekno iku luwih apik. Ojo kok penampilan terus lali dakwah. Itu yo elek. Paham maksudnya ya? Penampilan lali dakwah yo elek, dakwah ora penampilan yo elek.
Tapi luwih apik endi? Ya luwih apik riwuk tapi dakwah sampai lali penampilan gak apa-apa. Maksudnya penampilan dalam konteks ya kowe iku sing rapi, sing apik, sing ganteng ngono maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mane biyen iki bener londo yo aja ning pesantren. Aja melu kiai. Kiai ku ambune ora enak. Nek gudiken iku yo ning ndi pondok gudiken ya. Tapi minimal rapi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi utawi iki az-zuhdu wa qillatul mubalah iku ahwalun pira-pira tingkah batinatun kang batin bainal abdi ing dalam antarane kawula wa bainallahi lan ing dalam antarane Allah azza wa jalla. Ini ciri khasnya Imam Ghazali. Jadi pertama dandani zahir, setelah didandani zahir terus dandani napa batin. Jadi dakwah nek dik wau ngresiki apa nek ngarani macai jenggot, terus nyurani rambut, nganggo pakaian sing rapi, itu bagian zahir. Itu urusan niatmu. Tapi urusan ati batin, iku urusane karo Gusti Allah niatmu kanggo. Sama itu seperti adab tidur. Kawe cilik kuwi diulang. Adab makan apa? Membaca bismillah, mencuci tangan, terus memakan dengan tangan kanan. Ngono wae nek takoki adab makan. Cara ulama-ulama tasawuf jawab ngono yo, oh iku fikih, Cung. Iku yo apik. Tapi adab makan yang menyempurnakan dari semua adab-adab itu adalah makanan yang halal. Karena membaca bismillah tapi yang kamu makan haram percuma. Menggunakan tangan kanan tapi yang kamu makan haram juga percuma. Kemudian apa nek ngarani? Mencuci tangan. Walaupun bersih zahirnya, tapi yang kamu makan haram ya percuma. Sama seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ba'itsu tawi zat kang nginjen-nginjen. Iku basirun kang mirsani. Watal bisu utawi mbawur iku ghairu rabihin ora badi alaihi ing atase nabit bihalin kelawan siji tingkah. Wa kam min jahilan pirang-pirang utawi wong kang bodho ya ta'ata kang nekani sapa jahil hadil umura ing ikilah pira-pira umur iltifatan krana neleh ilal khalqi maring makhluk. Wa huwa utai jahil iku yulab bisumbawur sapa jahil ala nafsi ngatasé awak dhewe jahil wa ala ghairihi lan ing ngatasé liyane jahil. Wa yazamu lan nyono sapa jahil annaqasdahu ing setuhune tujuane jahil iku al khairu bagus. Fatara mongko ningali sapa sira jamaatan ing kelompok minal ulama saking ulama. Yalbasuna kang nganggo sapa jamaah minal ulama athiyaba ing dodot al fakhirata kang bagus. Wa yaz'amuna lan nyono sapa jamaah minal ulama annaqasdahum ing stune tujuane jamaah iku irghamul mubtadi'ati ngrumpungaken pira-pira ahli bid'ah wal mujadilin lan pira-pira wong kang madoni wa taqarrubu lan ngeparek ilallah taala maring Allah taala bihi kelawan napa nek ngarani yalbasuna wa hadhihi utawi iki yalbasuna iku amrun perkara yang kasifu kang kebuka apa amrun. Yauma tubla ing dalem talikane den lahiraken apa asara iru pira-pira sir. Wa yauma yub'atsu man fi kubur. Wa yauma yub'atsu lan ing dalem talikane den tokaken apa ma barang fil kuburi dintangaken apa ma fil kuburi ing dalem kubur. Wa yuhassal lan den hasilaken apa ma barang fis suduri ing dalem pira-pira ati. Tapi berhiasmu, macae awakmu iku jangan sampai iltifat. Iltifat itu jangan sampai mengalihkan perhatianmu kepada selain Allah. Jangan sampai kamu berpakaian baik itu untuk dilihat orang. Karena banyak sekali dari golongan ulama itu dia menggunakan pakaian yang indah dan mereka menyangka ikut tujuannya untuk menghancurkan mubtadi'ah, untuk menghancurkan orang-orang yang benci terhadap dakwah. Dan mereka tujuannya untuk takarub kepada Allah. Dan ternyata di dalam hatinya tidak. Mereka hanya ingin untuk diperhatikan oleh makhluk. Makanya sampean soleh mantu nek dakwah itu jangan sekali-kali ingin dilihat makhluk.
Atimu jangan sekali-kali ingin dilihat makhluk, tapi ojo sampai makhluk yo geteng sebab pakaianmu. Paham nggih ini? Lah iki jenenge ilmu zahiron wa batinan. Ilmu zahir dicake, ilmu batin dipraktekke. Lah bagaimana menilai nanti? Ya nanti besok urusannya sama Allah. Kamu berpakaian itu tujuannya untuk apa? Itu nanti tergantung karena Gusti Allah. So rahasia-rahasiamu itu terbuka semua di hari ketika semua amal dikubur ditampakkan, apa yang di dalam hati diperlihatkan. Saat itulah yang khalisah amalan, amalah khalisah, amal-amal yang murni juga tampak, amal-amal yang busuk di dalam hati juga tampak. Nanti kesimpulannya ngaji siang ini adalah karena nanti gladi bersih nggih. Nah, kesimpulannya adalah berpakaian yang baik dan punya niat yang baik. Berpakaian yang baik agar orang tidak menjustis agama kita, agama yang koproh, agama yang klunak-klunuk, agama yang rembes. Bukan, Islam tetap mengajarkan, Rasulullah juga menata rambutnya, Rasulullah juga menata jenggotnya agar selalu rapi. Adapun hati kita, jangan sampai sekali-kali iltifat, jangan sampai menoleh dari selain Gusti Allah. Selalulah memandang Allah, jangan berpaling darinya. Fa inda dzalika tatamayazu as-sabqiyatu wallahu a'lam.